Hola a todos, bienvenidos a nuestro canal. Vamos a ver, que estamos liados con la bicicleta, y ya puestos, pues lo voy a explicar cómo cambiar el eje. Porque por la razón que sea, porque hemos tenido que dar un salto por X, o hemos tenido un accidente, o la bicicleta es del chaval y es un poco bruto, o por la razón que sea. Y se ha doblado y notas que la rueda pues va como culeando o va dando golpes, no gira bien, a la hora de darle al pedal notas que da golpes. Bueno, pues puede ser que repercuta perfectamente pues, el eje trasero, puede ser. El delantero es exactamente igual. Yo pues, estoy liado con esta rueda, pues lo voy a explicar con esta rueda. Y es algo relativamente más sencillo de lo que pudiera parecer, siempre y cuando sabes por dónde empezar. No es que yo tenga especialmente tampoco mucha idea, pero oye, alguna idea sí que tengo. Vamos a ver, porque tampoco es tan difícil. Vemos el eje, la tuerca de sujeción. Estas se las vamos a quitar. El otro lado igual. Para que no nos estorben y para que no se pierdan. Y las ponemos por aquí en un ladito, porque por supuesto las necesitaremos más tarde. Bueno, de un lado vemos que prácticamente es inaccesible, prácticamente la tuerca casi no se puede tocar, haría falta una llave especial. Así que vamos a intentar aflojar del otro lado, que nos pilla más cerca. Vamos a ver si puedo acercar un poquito el plano, y sin llenar de grasa la cámara, que bastante maltratada la tengo ya. Vamos a ver si me puedo acercar un poquito. Ahí. Vamos a ver. A ver si puedo acercarme. Casualidad, tiene que sonar el telefonito ahora, que son capaces de tirarme el vídeo con los derechos de copyright. Vamos a ver. Ahí, ahí, a ver si se puede apreciar con un poquito de detalle. Lo vemos, ¿no? Creo que se ve perfectamente. Vale, como podemos llegar a esta tuerca, en caso de que no pudiéramos acceder a la otra, porque hay veces que la otra va casi embutida y necesitarías una llave plana muy fina o X, una herramienta especial, a esta es más fácil acceder. Así que lo que haremos es con una llave de estas de bocaperro, unos alicates normales también nos valdrían, pero se trata de que hagas fuerza, cogiendo con la boca, con los dientes, como si dijéramos. Se trata de apretar ahí, teniendo en cuenta que no nos debe girar. No debemos dejar que nos gire, porque si gira lo que estamos haciendo es machacando. Al apretar con los dientes sí le podemos hacer unos pocos dientes, podemos mellar un poquito la rosca, como si dijéramos. Pero si dejamos girar, entonces vamos a hacer mucho más daño. Así que vamos a procurar que no nos gire, no lo vamos a dejar girar. Y si la tuerca no está muy apretada, pues vamos a ver. Aquí, esta. Si no la dejamos girar, no vamos a hacer daño a toda la rosca. Vale, esta no está muy apretada. Hemos tenido suerte. Y se trata de quitar la tuerca que hace como de contratuerca, para evitar que podamos llegar a la tuerca interior. Vamos a ver, ahora si afloja y me deja aflojar ahora. Cogemos del eje y hacemos girar la rueda sujetando la tuerca, porque así nos podría ayudar a que vaya saliendo un poquito. En el momento que salga de un lado se desplaza en el momento que salga la tuerca tanto de este lado o del otro, de cualquiera de los dos, podemos desplazar el eje hacia allá o hacia acá, y entonces ya podemos acceder a la tuerca. En este caso, pues tengo la cámara a este lado, date quietecita, pongo el trapo ahí que no se mueva, ahí.
Ya podemos acceder a esta tuerca. Así que estará la arandelita aquí molestando, que no me deja. Bueno, a ver si va saliendo, porque parece que va saliendo a rosca también. Bueno, voy a intentar quitarla yo, porque se trata de quitar una de las tuercas de los dos lados. Va a ser mejor la del otro lado, veo que va siendo más fácil. Va a ser mucho más fácil esta. Venga, la otra tiene la arandela en el otro lado. Le podría quitar la arandela, pero como voy a tardar más y si puedo evitarlo no quiero cortar, o hacer los mínimos cortes posibles. Bueno, veamos cómo va saliendo la tuerca, ¿no? Luego, acordaros a la hora de montarlo, porque como teníamos el eje, lo que sobresalía, quiero decir, la parte de la rosca que sobresalía por un lado y la parte que sobresalía por el otro. Lo suyo es que estuviera centrado, que sobresaliese la misma cantidad de varilla roscada del eje, por un lado como por otro. Eso sería lo suyo. Luego, a la hora de centrar la rueda en el cuadro, pues no tengamos ningún problema. Bueno, vamos a ver. Ya le hemos quitado la tuerca, y ahora lo único que tenemos que hacer es sacar el eje. Le sacamos con cuidado, porque si hay alguna bola suelta, por falta de grasa mayormente, pues se nos puede caer al suelo. Si se nos cae, la vamos a recuperar, porque no nos puede faltar ninguna. Tiene la cantidad, vemos el eje, ¿no? Tiene la cantidad justa de bolas en cada lado, tiene dos juegos, uno en cada lado, y tiene la cantidad de bolas justa. No sé cuántas, si son 5 o una cosa así, en cada lado, pero vamos, que no nos puede faltar ninguna. En el momento que te falte una bola, va a ir el juego, como digamos, balanceándose arriba y abajo, y no va a hacer el juego correcto, se nos va a doblar, o va a ir la rueda descentrada, haciendo ruidos raros, y bueno, de cualquier manera. Bueno, ya tenemos el eje fuera. Lo primero que tenemos que mirar, si notábamos anteriormente algún ruido, y si no, pues oye, poco cuesta limpiar un poquito el eje, un trapito viejo, una servilleta o cualquier cosa que tengas por ahí, para poderle mirar, y le miramos un poco así a ojímetro, como suelo decir yo, le miramos que esté un poquito, le miramos, comprobamos que esté recto. En este caso tengo que decir que estoy haciendo un poco de trampa, porque ya este eje le he enderezado yo anteriormente, con lo cual sé que está bien. Estaba un poco torcido, me le subí al yunque, y no golpeas directamente, por supuesto, si está un poquito torcido, porque normalmente suele estar por aquí, por ejemplo, más o menos por aquí, por esta zona, o el medio un poquito, suele estar un poquito torcido. Poquito bastante. No exageradamente, pero sí un poquito bastante. Bueno, pues le coges, le pones encima del yunque, poniendo una maderita debajo, para no machacar las roscas, y con un martillo de fibras, o si no tuvieras el martillo de fibras, puedes poner otra madera encima, haces como un sándwich, madera, madera, y en medio el eje. Y le golpeas con un martillo, comprobando en cada golpe si va mejorando. Si va mejorando, pues le vas dando, y así vas entendiendo con qué fuerza tienes que darle el golpe, si le tienes que dar con más fuerza o menor fuerza. Y en cada golpe le vas comprobando, hasta que le vayas dejando derecho. Una vez que tengas comprobado que está derecho, pues, ¡hala!, solucionado el problema. Bueno, solucionado el tema del eje. Otra cosa, las bolitas que van dentro, las bolitas que van aquí, vamos a ver si pudiera apreciarlo. Mira, se acaba de caer una ahora mismo por el otro lado, en la mano. Dos. Las vemos, ¿no? Voy a procurar que no se me pierda ninguna, por supuesto. Vamos a ver si veo los... Por ahí, en Argentina, por ahí me hace gracia como le llaman bolilleros. La verdad que son bolilleros porque llevan bolillas dentro, ¿no? Vamos a ver si lo puedo poner.
para que, vamos a ver si lo puedo poner de manera, yo creo que ponerlo de manera que se vea dentro el rodamiento. No puedo, no me deja enfocar de manera que se vea. Bueno, van aquí adentro, ¿eh? La vais a ver enseguida en el momento que desmontéis el eje. No perdáis ninguna, eso es muy importante, ¿eh? Y van dispuestas ahí en círculo, en un arillo que tiene como forma así como mi mano, como si dijéramos, en círculo, ¿eh? Y las bolitas van montadas ahí. Tiene, no sé exactamente, a ver si las puedo contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. A ver, repito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 y las dos que se me han caído, que tengo en la mano, 9. Pues lo que vamos a hacer es no perder ninguna. Las necesitamos las 9. Y ahora, para que se sujeten, porque si las pones, las limpias, dices, bueno, pues ahora lo limpio, lo dejo cojonudamente limpio, como nuevo, y luego las vuelvo a poner. Si lo intentas así tal cual, se te va a hacer la vida imposible. Se te va a hacer la vida imposible porque cuando pongas las de un lado, vale, de puta madre, sin ningún problema. Pero cuando intentes ponerlas del otro lado, se te van a caer. Y cuando vuelvas a repetir, intentar ponerlas del otro lado, se te van a caer las del anterior. Y bueno, va a ser la historia interminable. Y al final te vas a acabar cabreando. Así que el método más sencillo y el mejor, creo yo, es utilizar esto. Grasa consistente o grasa de litio que le llaman. Alguna vez, ya lo he dicho me parece en algún vídeo, no he tenido grasa en aquel momento por la razón que fuera, y lo que utilicé fue mayonesa. Lo que utilicé fue mayonesa o nocilla, algo que tenga esa... Hombre, mayonesa mejor. La nocilla no tiene grasa y la mayonesa sí. Pero el problema que tiene la mayonesa es que dependiendo de la temperatura que haga, temperatura ambiente que haga en aquel momento, si hace mucho calor, tienes que hacerlo muy rápido. Nada más que la sacas de la nevera o la refresquera o lo que sea o eso, tienes que poner las bolas muy rápido y montar el eje rápido. Porque en el momento que le dé un poquito de calor, la mayonesa se derrite, se te hace como agüilla, como aceite, y se te vuelven a salir las bolas. Así que hay que andar rápido. Bueno, mientras estamos hablando, yo estoy poniendo le estoy llenando por dentro de el portabolas, como si dijéramos, le estoy llenando de grasa consistente, porque el rollo es ese, que esté bien de grasa. Y ahora cojo las bolitas, vamos a ver cómo lo puedo hacer, porque vamos a ver las bolitas, y ahora cojo las bolitas y la meto dentro. La grasa lo que va a hacer es como una especie de pegamento temporal, una especie de pegamento temporal. Ahí apretamos un poquito en la última y ya está, colocadas todas. Y se nos van a aguantar ahí con la grasa consistente. Del otro lado, como no se ha caído ninguna, pues comprobamos que todo esté bien. Si no, podemos sacar todas las bolas perfectamente. Las sacamos todas, lo limpiamos todo bien, le echamos ahí un antióxido, un aceite lubricante antióxido, le pasamos un trapito, lo dejamos eso como una patena y luego le damos grasa consistente y volvemos a colocar todas las bolas. Los dos juegos, 9 a cada lado, y se nos queda el eje como nuevo. Le tenemos enderezado, vamos a ver. Ahora tengo las manitas llenitas de morde, como dicen en la France. Mierda, que decimos en España. Y vamos a ver cómo... Ahí, que nos veamos, las caritas. Ahí. Bueno, ya tenemos el eje montado, con las bolitas y bien engrasado. Y ahora lo que vamos a hacer es... Tenemos el eje recto, comprobado, le volvemos a colocar en su sitio, tal y como estaba. Le vamos a dar un poquito, le vamos a centrar, porque veo que está un poquito desplazado. Voy a volver a sacar y así aprovecho. No tenemos ningún problema ahora, porque ahora, por lo menos yo aquí, ahora mismo en España, la verdad es que la temperatura no es precisamente calor lo que hace, así que no tengo problema de que se derrita por
por la elevada temperatura, porque la grasa consistente también se te puede hacer el efecto ese, que se reviene, se ablanda y se te cae se te caen las bolillas. Así que eso hay que tenerlo en cuenta también a la hora de montar el eje. Dependiendo la temperatura que haga, pues se te va a dar mejor o peor. Así que casi si aprovechas por la mañana con la fresca hacerlo, o por la tarde, va a ser mejor que mejor. Bueno, vamos a ver, que no me deja aquí mover la arandelita. Bueno, pues dice que no se quiere mover. Voy a por los alicates, que se ha quedado ahí encajada. Ahí estamos. Bueno, pues ella dice que manda ella y ya está. Y yo digo que mando yo. Vamos a ver quién es más tozudo. Vale, bueno, ya la tenemos. Venga, la vamos montando en el eje. Vale, dejamos más o menos unos 4 centímetros por este lado. Y procuramos me ha quedado, debería haberle dado un poquito más. He dado demasiado. Ahí. Vamos a ver si lo puedo hacer así. Le doy un golpecito. Ahí estamos. De abajo. Vale. Vale. Tenemos puesto el eje en su sitio y ahora lo que tenemos que hacer es ir apretando todo como estaba. Lo primero es colocar la piecita que va a hacer el juego con las bolas, colocarlo todo como estaba. Esta parte que tiene así como forma de cono, tiene aquí como la forma de, como si fuera la mitad del portabolas que lleva dentro. Las bolas están encajadas en uno parecido, y le damos un poquito de grasa ahí y le hace rosca y llegará a conectar con el portabolas. Hace su juego ahí las bolas también, así que es importante que vaya bien engrasadito. Le llevamos hasta el final. Ahí será el momento de ajustar definitivamente el centrado del eje. Que nos sobresalga por los dos lados más o menos lo mismo. A mano lo podemos llevar hasta el ajuste antes de tocarlo con la llave. Vale, y ahí está, a ver. Sí, ahí está. Y ahora comprobamos que nos gire perfectamente y no haga ningún ruido extraño. Si hace algún ruido raro, a lo mejor alguna bola se ha salido de su sitio, o hay alguna bola, que también es una cosa que podríamos hacer a la hora de desmontar todas las bolas, es limpiarlas una por una y comprobar si hay alguna que tiene algún mordisco, alguna picadura o algo así.
Y si tiene alguna limadura o tal, quitársela, porque las ruedas no hacen el giro correspondiente, o rozan una con otra a cuenta de esa limadura que hay ahí, hace ruidos raros y al final acaba comiendo una a otra y bueno, jodiendo la pava. Bueno, vemos que gira perfectamente, no se oyen ruidos raros, va perfectamente como una seda, lo tenemos todo engrasado, pues nada. Lo único que tenemos que hacer es terminar de poner las tuercas que le hemos quitado por cada lado. Las tuercas que van a sujetar al eje. Al otro lado igual. Vale. Y ahora lo único que tendríamos que hacer es colocar la rueda en su sitio. Ya tendríamos el eje cambiado. O enderezado, corregido, rectificado, arreglado. En definitiva. Bien engrasadito, limpio, perfecto. Bueno, pues espero que... y funciona como debe ser. Perfectamente. Bueno, pues espero que os haya servido. Y nada, ya sabéis que cómo desmontar un eje, ahí quieta, cómo desmontar un eje, que es más fácil relativamente de lo que parece, no tiene tanto misterio como pudiera parecer a simple vista, simplemente hay que tener un poquito de cuidado a la hora de desmontarle, no perder las bolas, porque son muy importantes, se limpia bien, se engrasa y oye, tampoco es tan difícil, ya lo habéis visto. Venga, hasta luego.